Mon swet ou labyenveni pour nou bann nouvel spor. Bonswar. Konstri en kominote soutenab atraver spor i tenm pour sa forum ki'n organize pour bann dimoun ki enplike dan spor. Sa forum ti fer Sanmdi kot lotel Savoy. Preski tou spor ek federasyon ti ganny reprezante lo sa trwa zil prensipal, Mahé, Praslin ek La Digue. E la zot ti ganny sans fer en diskisyon ase profon lo ki fason ledikasyon, lasante, spirityalite ek devlopman kominoter i kapab ganny entegre dan spor. Anviron en santenn partisipan ti prezan pour partisip dan Forum Sport ki ti ganny organize par Minister Spor, Lazenes e Lafanmir kot lotel Savoy pour angaz bann diferan sekter kle dan diskisyon. National Sport Council pe ganny sa responsabilite pour al ansarz spor dan kominote. Alor, parmi, ou bezwen konn tou bann akter, ou bezwen set the scene pour ou kapab konmans sa bann travay. Savedir, premye keksoz ki nou pe fer, se anmenn bann partner ki involve dan kominote, involve tou bann akter ki involve dan kominote pour dir zot, pour dir National Sport Council in pare, i ape vini, i ape vin bouz kominote. An se ki konsern distrik, i annan diferan progranm spor ki pe ganny enplimante. A ler aktyel, nou annan Self Defense Class pour bann madanm ki pe ganny deroule lo rezyon Santral 2. Nou annan table tennis ki nou'n entrodwir, ki nou pe antisipe anmenn li dan Sesel antye, otour Mahé, Praslin e La Digue dan lefitir. Nou annan landrwa ki nou pe fer basketball e resaman nou'n fek ganny donnen latab teqball ki nou pe osi antisipe anmenn teqball dan distrik. Sa bann aktivite spor ki pe deroule osi, nou bann laklas danse, aerobic e Zumba dan preski tou distrik lo Mahé, Sesel. Pour Minister Ledikasyon, zot ti koz lo ki mannyer kominote i kapab siport ledikasyon fizik dan lekol par ankouraz bann diferan endividi e lorganizasyon pour aport zot sipor anver spor lo nivo lekol. Letan nou pe get kominote, i annan en ta biznes ki lotour lekol. Ti a bon si sa bann biznes i vin kot lekol, siport sa bann tim lekol, parey volleyball, football, bann lezot, sponsor zot, parey zot bann deplasman, zot bann refreshment, ti kapab ed sa bann zanfan pour fer pli byen lo kote nasyonal. Apre, zot bann lezot devlopman, fasilite spor, vin donn lanmen, vin aranze, donn zot en pe lekipman ki nou napa ase bann kalite ki annan Sesel. Pour konklir, bann partisipan ti ganny mete dan kat diferan group kot zot ti pe diskit lo fason ki spor an koneksyon avek ledikasyon, lasante, spirityalite e langazman kominote i kapab konstri en kominote soutenab atraver spor. E prezan sa zour dan sa forum ti Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor. Dan son diskour, i ti met lanfaz lo lenportans spor dan kominote. Nou tou nou soke par sa kantite krim lannen pase avek nou popilasyon, e la resan keksoz osi tou. Mwan, mon senserman krwar, senserman krwar pour dir sports i enn parmi, i pa le sel larepons, me i enn parmi bann larepons, e i en larepons ki gouver sports pour fer, pour ki nou reyini e nou reanmenn tou sa bann keksoz pozitif, bann bon keksoz avek nou bann zanfan, nou bann zenn, nou bann dezyenm az, trwazyenm az, pli aze tou, ki ou a krwar nou'n perdi en pti pe. E mon senserman krwar pour dir nou kapab servi bann loportinite e demaraz sa progranm ozordi se sa. E zot tou ki'n vini la, bann osi kekfwa ki pe regard nou lo medya ki pa la, ki nou ape dir ansanm, annou met nou bann diferans en kou de kote, annou met diferans de kote. Ler mon ti vin zwenn sport, mon ti dir ek zot, ti annan bokou lager antre nou, nou'n redwir en pe, nou ankor pe lager en pti git, me selman pa grav sa. Nou pou overcome, mon mazinen, bann difikilte ki nou pe fer fas avek, me pour nou kapab vin ansanm, akoz mazin byen, wi nou annan, nou koz bokou lo sa bann lavantaz, lavantaz fizik ki nou annan lo kote nou lasante, me selman osi, i bokou pli lwen ki sa. Ler zot pe fer sa dan bann kominote, zot pa pe zis fer nou bann dimoun pli an bonn sante, zot pa pe zis ede devlop sport, akoz i annan bann apre nou pouse, i al fer spor o nivo, i fer spor konpetitiv, me zot pe ede sov nou bann kominote, zot pe ede sov nou bann zanfan, zot pe ede sov nou bann zenn, sov nou bann madanm, sov nou bann msye, sov nou bann dimoun aze. Dan foutbol la, aprezan, lekip Saint Michel in fer son senkyenm match draw dan National Champions League. Yer, lo Stad Linite, sa lekip Anse aux Pins ek lekip Digwa La Passe pa ti kapab skor okenn gol pour zot fer draw 0 lo 0. Apre sa match, toulede in mont lo 8 pwen. Dernyen fwa dan Champions League, La Passe ti perdi 4-1 kont Baza Brothers, tandis ki Saint Michel zot ti draw 1-1 avek Côte d'Or, ki fer sa match ti ase enportan pour tou de lekip esey fer viktwar pour permet zot kontinyen zot batay pour tit lig. Sa premye lanmwatye yer pa ti anmenn bokou aksyon danzere e match ant sa lekip Digwa e Saint Michel ti reste balanse. Enn bann meyer sans La Passe ti dan 35yenm minit, lo pas Jean Amartlin, sant Florent ti ganny entersepte par golkip Alvin Michel. Apre sa, El Hadari ti ganny en sans, me son lesey ti tro direk lo golkip Yanakon, ki yer ti tre anform dan gol La Passe. Dan 41yenm minit sa match, lekip Digwa ti pre pour sirprann Saint Michel, ler Assad Aboudou i donn en zoli pas Jean-Yves Choisy, ki son shot first time ti pas zis par lao bar. Skor lafen premye 45 minit zwe ti reste Saint Michel 0, La Passe 0. Dan dezyenm lanmwatye, ti'n ekspekte performans pli eksploziv sorti kot sa de lekip. Laboner menm, free kick Roderick Rose ti fors golkip Alvin Michel met en bon parad. Sa lekip an zonn ti'n montre zot lentansyon dan sa match ankor, free kick Reno ti fors kip Michel an aksyon, me lo rebound, Roderick Rose pa ti vwar target. Sa lekip an rouz e nwar sorti Anse aux Pins ti osi annan son moman, parski apre sa, El Hadari ti penetre dan kare La Passe, me lo son pas, zwer ranplasan Raj Anakoura pa ti kapab bat golkip Yanakon. Sa de lekip ti pe tap tou pour ouver skor dan sa rankont, me dan 73yenm minit, Saint Michel ti vin pli pre avek sa, ler ki El Hadari i antre dan kare, son shot ti pas zis akote dezyenm poto. Enkrwayab pour vwar sa lesey rat target. Repons La Passe ti zis en minit pli tar, lo cross Roderick Rose, Malgas Florent i aranze pour son konpatriyot Reno ki blas par lao. La Passe ti ava kapab ganny pini dan 77yenm minit, lo free kick El Hadari ti save siperb Yen Akon ki ti asire ki sa skor i reste touzour 0-0 ziska ler. E lo corner ki ti swiv, sorti kot El Hadari, lesey latet Dwayne William ti pas par lao. Sa de lekip ti ganny bokou sans, me problenm ti reste ki mannyer pour konkretize. Apre sa, dan bann dernyen moman sa match, El Hadari ti debord tre byen dan kote gos, pas tou sa ki dan son semen, e lo son sant, Dwayne William ti fer en zoli shot, me golkip Yanakon ti prodwi en lot zoli save. Apre ler Brandon Fanchette i tonbe dan kare anba challenge zwer ranplasan Yen Bon, sa aksyon pa ti ase pour konvenk refri Dario Landry pour donn en penalti. Finalman, Saint Michel ek La Passe ti bezwen aksepte sakenn en pwen avek sa draw 0-0. Isi ti dernyen sans La Passe dan sa 5 minit letan perdi, Fanchette i alert Malgas Tafita ki son shot ti pas akote. Swivan sa draw, Saint Michel in mont katriyenm lo 8 pwen apre sis match e La Passe osi zot lo 8 pwen dan sizyenm pozisyon deryer Baza Brothers ki senkyenm lo 8 pwen. Definitivman, letan ou get li, ou oblize satisfe ek en pwen. Me zwe li menm, well, nou'n zwe byen ozordi, sa match ek Saint Michel. E parey ou vwar, sans, nou'n ganny enn de sans pour nou kapab met en gol ouswa de gol. Me nou pa'n kapab convert sa bann sans ki nou'n gannyen. E parey ou vwar, Saint Michel osi in vin pour gannyen. Akoz Saint Michel li menm li annan 7 pwen, nou osi nou annan 7 pwen. Definitivman ti annan enn ki ti pe vini pour kapab ganny 3 pwen, pour zot kapab amelyor zot sitiasyon lo latab. E malerezman nou'n kapab sorti ek sakenn ek en pwen, ki mon dir i bon, akoz la ou kapab ale travay ankor, akoz letan ou pe get li, tou sa bann tim pe vin pour gannyen. E sa bann tim, i bann tim ki letan zot zwe, si enn i perdi, lot i monte. Si enn i gannyen, sa lot i desann. E sa ki apel sanpyona, mon krwar. Kot i annan sa rival avek kanmarad. Si ou le ziska ler la, ki mannyer ou regard sans La Passe? Bon, sans i ankor la. Tou tim zot sans i ankor la. Nou sans osi ankor la pour nou kapab ganny sanpyona. E zis ke nou bezwen al travay plis, e mon krwar nou pou ganny rezilta. Parey ou kapab konstate, Côte d'Or in fer viktwar e ekart li en pti pe plis. Slowly, slowly, si ou kontinyen fer draw, ler ou vir ledo, ler ou fer levanter, bann ou'n ganny kit deryer. Me par kont, ler mon get match, en premye half en pti pe dezapwentan, perdi tro bokou boul tou le de kote, de tim o nivo, Saint Michel La Passe ti pou met en very entertaining match, me mon krwar dan premye half nou pa'n zwe lo nivo tou le de lekip. Dezyenm half, mon krwar Saint Michel in up en pti pe tempo, nou'n en pti pe pli obzektif, malgre nou pa'n ganny en gol, me selman nou'n kree loportinite, bann loportinite, mon vwar Dwayne in ganny en easy header, ankor enn de loportinite nou'n kree, me selman unfortunately nou pa'n kapab konkretize. Me par kont, dan dezyenm half, in en pe pli byen, kot nou'n en pti pe pli entertaining, en pti pe pli ofansiv, me a lafen di zour, ou still drop point, ki pa fer dibyen. Se Côte d'Or ki antet lo klasman Champions League avek 12 pwen apre zwe sis match, swivan zot viktwar 1-0 yer lo Defence Forces Amitié. Ebyen vwala, sa ti nou dernyen size pour nou bilten ozordi. Mersi pour gard randevou. Pas en bon lasemenn.